I would have gotten the next flight home. Ari, gobl fo fyny. Just have your moment. Yeah. The heart stopper in Zante. Yeah, yn union. Heart stopper with a straight version. Yeah. Calimera a croeso I Codi'r Bar, yr unig afterparty dyn ni angen I trafod pob peth Bar Hansh. Dyma fi Actavia o Drag Race UK I trafod gyd o'r carnage ac y chaos sy'n mynd ymlaen yn Zante. Mae gennau absolutely iconic guest fama, ac os mae rhywun yn gwybod am reality TV, guest fi dyn nhw. O traitors, mae gennau Elen Wyn, a mae gennau Seren y Llais, mae gennau Liam J Edwards. Sut ydych chi heddiw? Yn iawn, diolch. Good thrice. Bach o enthusiasm, come on, sut ydych chi heddiw? Yeah! Okay. Reit, Elen, mae gennau cwestiwn. Wyt ti'n meddwl o'na mwy o drama yn Bar Hansh neu o'na mwy yn y traitors? Bar Hansh. Oh my gosh, okay. Yeah. Bloody hell. Wel, felly, Liam, hyfforddwr ti ar y llaeth oedd Bronwen Lewis. Sut ydy hi yn cymaru gyda Amir? Fi'n credu mae fel Bronwen yn fel, like, well, Bronwen feel like drag mother fi. She's like RuPaul. Okay. She's mother. A when mae Amir yn mwy fel Michelle Visage, she will tell you, like, you did, like, shit. So, Amir ydy'r gweithio Amir yw Michelle Visage, yeah. Ddim bod hi'n mynd I, ond Michelle sy'n gwylio, dwi'n really sorry, dwi'n caru ti. You're scary. Ffonio fi at all stars. Ond, okay, cyn I ni fewn i'r Pennod, mae gennau bar o fy hun fama. Dych chi awy drink? Ww, beth gen ti? Wel, mae gennau ni margarita, mae gennau ni bach o ouzo, mae gennau ni bach o prosecco. Can I colour margarita, please? Mae'n Okay. edrych yn lush. Ti eisiau glas? Oh, go on. Ie, dwi am wneud o. Reit, dwi ddim fel tam, sgannau'n profiadau yn bar. O, ti'n meddwl beth? Well, according to the cocktail challenge, Dwi'n neud da. Be sy'ch chi eisiau cariad? Wel, dwi'n dreifio yn anffodus, so fy rai fi gael mocktail. Mocktail, wel, pawns da. Na, ddim pawns da. Dyna, diolch o sŵnau, mae fel ASMR yma. Sorry, dwi'n methu stretcho hynny. Wel, diolch o fawr. A cyn I ni fynd fewn, quick yamas, 1, 2, 3. Yamas! Cheers. Iechyd da. Iechyd da. Wel, da ni wedi gweld bod yna lot o pethau wedi digwydd yn y Pennod yma, ac lot o bloody cysanu. So, gawn ni gael quick recap a gweld be ar y digwydd. Mae 5 rep o Gymru yma yn Zante I rhedeg bar Cymraeg cynta strip. 3 osgoi'r sac a chipio'r gwobr o 5,000 o bunnoedd. Ath y reps ar noson mas, gyda pethau'n dechrau twymo rhwng dau. Ti eisiau mynd am little drink just I ati? Is it a date? Yeah, of course it's a date. Nath chwarae droi'n chwerw rhwng Shea ac Angharad. 1, 2, 3. Fuck you. O Shane fuming. Wyt ti'n fel o'n taflu unrhyw un o dan y bws? Yeah, Cael y gwobr I ennill. Yeah. A Brandon, Tam, Shea ac Angharad sy'n wynebu'r sac. Felly, yn cychwyn y Pennod yma, mae'r reps yn cael noson allan, ag wrth gwrs, da ni yn bloody Bar Hansh, mae yna lot o drama. Felly, mae Shea mega pissed off gyda Angharad a Michelle yn smasho platiau. Da chi'n dall pan maen nhw'n pissed off, neu da chi bach fel, get a grip, mate? Dwi... Get a grip. Yeah, yn de? Yeah. Dwi'n fedra mewn ffordd fi parchus o ddeud. Oce, digon teg. Dwi'n siŵr tîm yn ofyn bod ddim yn parchus. It's just not that deep. Have a drink and move on. Yeah, yn de, fel dwi'n teimlo fel bod... Dwi'n gwybod sut ydych chi'n teimlo, dwi'n teimlo fel bod lot o bobl, heblaw Angharad, yn fel poeni gorfod am be mae pawb arall yn neud. A ti'n be, mae ddigon hawdd I fi ddeud yn fan hyn, get a grip, ond dwi'n gwybod hefyd o brofiad sydd deimlad ydio I fod mor immersed mewn cystadleuaeth a just really eisiau ennill. Ti'n meddwl, dwi'n dweud hynny, actually, da ni gyd yn gwybod sy'n mynd... Faint son ydyn ni, amdano fi. Da ni gyd yn gwybod sy'n mynd yn teimlo. Ond wedyn, da ni hefyd yn gweld bod Angharad a Brandon gyda bach o chemistry. Be da chi'n meddwl o hyn? I mean, pwy chi'n yn Zante, mae'r drinks yn ddod, ti'n beth yn gwybod beth sy'n mynd I digwydd, na fe, ond sa'n siŵr? Who knows? Ond ti'n meddwl beth o, dwi'n teimlo fel bod Angharad I gael loads o fel sources, which, fair enough, you do you go girl. Ond pob Brandon, dwi'n teimlo fel mae o bach mwy into it na hi. Efalle. Dwi'n gas yn dyn yn ydych chi'n gytuno? Na, fi'n gytuno, mae'n just be careful with his heart, innit? Like, just like... Ers I Brandon cyrraedd, maen nhw wedi just kind of gelio fel o'n nhw ar y tren, a maen nhw wedi just, maen nhw o hyd hefo'n gilydd. So ti'n meddwl, wrach fyny fachos fel spark sydd yn ar ôl y sioe gorffen ffilmio? O'n eisiau fynd, maen nhw wedi treulio lot fawr amser efo'i gilydd, felly maen nhw naturiol I nhw fod yn licio gilydd. Ond dwi'n meddwl bod Angharad yn licio pawb hefyd. Mae'n just yn joio treulio amser efo pobl, a mae'n siŵr bod hi'n licio fo, dan ddim yn gwybod pa mor deep. Fi'n hoffio'r ffaith naeth Brandon dilyn lan efo'r date y dydd nesaf,
Felly fi'n credu mae'r chemistry fyna, yn edrych o'n wedi cael llawer o hwyl, a wedyn, os chi'n mynd i bod stuck ar tren yn mynd ar draws Zante a chi'n dal yn hoffi gilydd, fi'n credu, maybe there's a spark. Ie, digon teg, actually. Like the Jack and Rose of Zante, Yn union. Dwi'n mwyn gwybod pam, ond pryd ar nhw fel siarad am mynd ar y date, o'n i fel, o, maen nhw'n mynd i fel bar neu rhywbeth. Ond wedyn, oedd o just fel quick slushy. Dwi'n chwerthin gwybod, o mor wholesome. Wholesome vibes, I cychwyn, o'n i fel, o, gyda grip. Ond wedyn, o'n i fel, o na, ti'n meddwl, mae'n actually quite cute. Ond, da ni yn gweld bod, obviously, Mark Sparks yn fflio, achos maen nhw'n cael kiss-an bach. Be o'ch chi'n meddwl am hynny? Cute, na fe. Mae fe'n cute. Kiss over a slushy, yna. Dwi'n meddwl beth sy'n cute amdano fo, y ffact bod fel, mae kind of fel little teenager date. Yeah. Like a hot stopper in Zante. Yeah, yn union. Hot stopper with a straight version. Yeah. OK, so, symud ymlaen at y noson wan, maen nhw'n gael y party gyda'r theme chwedle a legends. Dwi'n absolutely lyfio hyn, de. Cari. Be bys chi di dresio fyny fel? Dafydd ap Gwilym, hawdd. O ti'n prep dyma? Ie. Naill llai fel Bonnie Tyler neu Sally Mali. Like, Sally Mali, like, cinched, massive hair. Yeah, just like, rain on orange. No, she's Rockies, wasn't she? And Oh, just, yeah. Just edrych am ei jacket o ar y strip, do you know what I mean? Like, Ti'n meddwl? ti'n eistedd ar ben to? Let's get in. Dwi heb gweld drag queen yn neud fel look Sally Mali. Yet. Dwi angen un. Copyright it. Gwylewch wythnos nesaf wrach byddai'n dresio fyny fel Sally Mali. Ond, just i kind of fynd trwyddyn nhw. So, mae Nel wedi dresio fyny fel Gelert. Be o'ch chi'n fel am hynny? Hwna'n hoff i fi. Ie. Oedd hi fel just mor fel in it, fel oedd y make-up yna. A ti'n meddwl, Nel, o'n i'n gwybod oedd ti'n make-up artist? I did not know your game. Dwi'n sôn i fel broke a record iawn, ond da chi'n cytuno fo fi pryd dwi'n dweud bod Nel bach yn fel dark horse. Dark horse, bendant. Mae'n gymaint o dark horse. Bendant. Achos mae oedd mor positif o pawb, a dwi'n coelio hynna, dwi'n meddwl bod hi'n ffug o gwbl, ond dwi hefyd yn gwybod, dwi'n teimlo fel bod hi yn y game. Yndi. Fel mae just Locked in. Ie, mae'n locked in. Ie, ond mae'n gymysgad da o wneud y rili da yn y gêm, ond mae hefyd yn cael ymlaen y dda fe pawb hefyd, felly just Mae hi'n rap balance dda. da. Mae angharad fel Santwest dwi'n wen, ac os e gwyn yn mynd i ddechrau fel yna, angharad bys ymwneud. Wrth gwrs mae fe. Wrth gwrs, like, pa ffordd mae hi'n mynd i cael pobl mewn i fod dress fel saint. Just tynnu pobl mewn. Oh my god, pwy ar i ddeud iddi bod oedd hi'n meddwl oedd hi dresio Saint David. Oh my god. Oedd hi'n mor gag. Oedd hi mor insulted bech, os o'n i i fyd. Wel, Dewi Sant, a fel Sandra Swydwen, mor fel polar opposite. Yeah. Dwi'n teimlo fel one of the most iconic fel characters yn Cymru ydy Tam wedi dresio fyny fel nesa. Ac ar ei gobl fo fyny. Just have your moment. Ac oedd o just yn really well suited iddi. Dwi'n teimlo fel bod pawb yn well suited, achos y tattoos gyda'r fel y vibe Tam. Ac just y wig, oedd hi'n eich yn fab. Like, y marketing o'r neu'r PR fe hefyd, i wneud nesaf a tattoos, a wedyn fel cael tattoo station. Fel, imagine, like, bod yn Cymraeg, mynd i Zante, be like, I got a tattoo from Nessa. Insane. Even os fel, di bobl ddim yn gwybod lot am Cymru, mae Pawb yn gwybod. gan fwyaf o'r byd yn gwybod am bloody Gavin and Stacey a Nessa. So, dwi'n teimlo oedd o'n really smart move. Yeah, incredibly. A symud ymlaen wan ydy Brandon fel Owain Glyndŵr. Diwylliannol. Dyna gair lam yn dan efo. Nesaf fyny ydy Shea fel y Black Nun Llangranog. Ie, ta fe, syniad da. Mae'n ar ei niche hefyd, dydy. Ie, da fi gweld y line-up, o'n i fel, oce, mae pawb yn gwybod Cymraeg. Oedden ni fel, pam dwi'n dresio fyny fel y nun o'r Conjuring? Na. Ond wedyn o'n fi'n dall yn i fel, Black Nun, iconic yn Cymru. She's a gay icon. Yeah, literally. So yeah, overall, dwi'n teimlo fel bod pawb wedyn i'r great efo'r outfit, ond pwy y favourite chi? Dwi yn Mel Gelert. Yeah, okay. O'n i enjoy'r... Oedd fi'n mynd i dweud St David wedyn, ond na. St David 8, he was glad. Oh my god. Oh, Santa Stwynwen, oedd hwnna'n, am like, angharad hefyd, perffaith. Yeah, so wedyn, da ni'n mynd, god, i'r cystadleuaeth cysanu. Lot i ddeud fyny. Mae'n lot. So, obviously, os mae'n rhywbeth i'n neud efo cysanu, mae angharad yn mynd i fod yn involved. Ag wedyn... Dwi'n siwr beth. Dwi'n teimlo dros fo de. Mae Shea yn rhan o'n efo fyd. Ac, to be fair, ti'n meddwl beth, yn y cychwyn y cysadleuaeth, oedd yn neud yn awful. Ond ar efo cychwyn fel, do fyniata angharad, o'ch chi'n disgwyl hynny o gwbl? Na, sorry. Na. I trio just gael y pwynt, mae'n gorau full on fel copio off, rhoi tafod o lawr fel rwy'n dwbl oed o. O, diolch yn fawr, tasty. O, god. O, diolch yn fawr. Bach o snog neu na? Ella. O, ti eisiau snog? Fi'n edrych rownd a gweld Shea yn snogo rwy'n tair gwaith ei oedran e.
Bloody hell, Shay. Be o'ch chi'n fel am hynna? Wasn't the bisexual Hard watch. Na, I was literally. expecting. Oh my god, yeah, dwi'n gofyn. Yeah, dwi'n gofyn bod yn bisexual. Representation divas. Literally. Come on, yeah. Imagine efo gwael 90 efo mam ti, a gan ddim li swsio rwy'n ti fel oed ti ar teledu. Swn i'n siarad efo hi eto. Na, fi'n ar y ffôn mor gloi, being like, what the hell are you doing, mam? Like, At the end of the day, though... good for her. Yeah, literally, go on, go. Yeah. Do what you need to. Once you get over the shock, you're like, you know what? Oedd hi'n gwybod beth oedd hi moyn, aeth hi amdano fe. Yeah, A'i gwr hefyd. Go for it. Yeah. A wedyn, angharad yn bod yn angharad, little mischievous Sally. Dwi'n nawi Elwyn Sally. Ond mae hi'n dod, dyma fo yn meddwl, okay, I've got this in the bag, dwi'n mynd i ennill y cystadleuaeth yma. Mae gen fo fel full-on grŵp o merched. A wedyn mae hi'n dod ac yn dwyn nhw gyd ac yn mynd, na, mine. Names, girls, thank you so much. I have a cariad ti'n iawn. Girls, anyone want to give me a kiss on the cheek? Na, We can give you a kiss on the cheek. Come on then! Angharad, what the hell? For Group V, keep your fucking mitts off. I'll go round so I can count. No. Yes. They're mine. No, they're not. They're mine. 1, 2, 3, 4, 5. Fuck you. She ate. Yeah, With that. Oh my Iconic. god. Oedd fi just yn gwylio fe, and I was like... Dwi'n gwybod. Ond ti'n bod o'n i'n teimlo, neu fi'n teimlo dris dros fo, ydy wedyn ar ôl i nhw gyd... Wrthod. Literally, ar ôl i nhw gyd cysanu hi, ar y fo fynd, okay, well, you do me now? Okay, ar nhw fynd, No. It must have felt like some sloppy seconds. Yeah, literally. Dwi'n meddwl gan angharad fantais yn y challenge yna jyst achos bod o gymaint haws i genod pwlio hogia na i hogia pwlio Mae ganddi genod, sorry. cyrs yma hefyd. Achos, let's be honest, mae hocia fel arfer yn fel ffocin hannu fi. Yndi, oes ti'n neud ydi gofyn gai sos a mi neith nhw. Yeah, literally. Di genod. Na, sa angharad yn gofyn gai sos, as nhw jyst yn fel neidio ar ei. O Shay yn, i fod yn honest, dwi'n kind of fel dall oedd yn dod o, ond oedd o'n absolutely fuming efo angharad. Fel, bod i fel smoke yn dod allan clustio fel pwyd. O'ch chi'n cytuno efo fo, neu o'ch chi'n feddwl fel, calm down. Imagine just fod yn ei esgidiau. Imagine just chi'n fel, oh, I've got this, a wedyn chi'n literally cael fel, probably some kind of like the most humiliated you might have been in your adult life. A just, ar y ffaith bod nhw just yn mynd edrych yna fe ar ôl, just go, nah. Like that. Yeah. I would have gotten the next flight home. Na, to be fair. Been like, diolch, off. Bach o ego bruise. Yeah, literally. Yeah. Ond, to be fair, dwi'n kind of dall lle mae'n dod o fiddo, achos dwi'n meddwl sef fel neb di gallu curo angharad, ond y ffact bod oedd o mor agos, fel literally mor agos, dwi'n siŵr bod oedd o just kind of mwy fel annoyed bod oedd o mor agos, a wedyn achos bere hi wneud. Dech chi'n dall bod i feddwl? Wrth gwrs, oedd yn just yn mor agos i wneud fel yr impossible. A curo angharad mewn cystadleuaeth cusanu, of all things. Oedd rhaid i fe, cusanu fel rhywun dwywaith ei oedran, i fod yn agos, oh yeah, poor guy. Bisexual baddie still though, ond like, poor guy. Mae'r sackings yn mynd fwy a fwy intense, ac mae nhw just yn absolutely savage. So mae Shay, diolch cael gadael y whole thing mae hefo angharad fynd. Mae'n fuming. Ie, mae o'n pleidleisio iddi fynd. Dech chi'n gweld hynny'n ffen, neu at this point, diolch bach fel, come on, Bydd just edrych mewn i llygaid, bydd y Nel yn wnaeth pleidleisio amdano fo, and went, that was personal. Yeah. That was personal. And I was like, oedd yn edrych oedd yn just mewn i llygaid fi. I was like, I didn't vote for you. Like, oedd yna, like, mae'n ganddo fe such piercing looks yn gallu edrych mewn soul chi, mewn enaid chi, a mi'n fel, oh my god, he's fuming. Dyn ni'n gweld bod Brandon, Angharad, Tam a Shay lan am y pleidlais. Dych chi'n surprised am hyn? O fi'n sioct am Shay, oherwydd hyd yn oed oedd wedi cymryd yn môr fel, oedd wedi cael fel pull-dull fach. Yeah. Fi'n credu mae fe, oedd wedi gwneud llawer o waith, a fi'n, like, I mean, come on, oedd wedi, again, like, oedd wedi cusanu llawer o bobl, oedd probably ddim moyn i, just i, like, chwarae'r gêm a cario ymlaen a dod o pobl mewn. So, ie, fi'n sioct i oedd pobl yn trio twli fe mas. Mynd ôl at Nel, lyfo hi fel person, ond mae hi wedi avoidio gael ei fotio eto. So ti'n meddwl achos mae'n fel jyst yn gael ei dar job hi, neu achos mae'n jyst yn kind of ffeidio'r background? Be di penio chi am yna? Fi'n credu mae hi ar pwrpas a falle ddim wedi dangos ei fel holl personoliaeth. Dwi'n cytuno. Mae wedi dangos fel y right amount, just i wneud swydd dda a dod ymlaen efo pawb, ond mae'n fel, bron fel angharad a fel yn defnyddio chaos nhw i adjoi'r pot. Felly, fi ddim yn gwybod ti wrth gwrs, ond mae'n dod i lan i fi fel person glyfar iawn sy'n gwybod sut i chwarae'r gêm. Pan maen nhw'n paratoi ar gyfer bob noson hefyd, mae hi wastad yn gwneud y dyletswydda lle diolch yn cynnwys lot fawr o
interactio a taflod i hyn allan yna. Dda Angharad sy'n neud hynna bob tro. Hi sy'n mynd allan yna. Hi sy'n trio cael pawb mewn. Ond pan ti'n taflod i hyn allan yna ac yn trio cael pawb i mewn, ti'n neud y hyn yn fwy agorad i drama. Dwi'n meddwl bod Nel yn trio cael ei hyn yn y dyletswydda lle sy'n just gwaith sy'n golygu mwy o waith. Ti'n neud job da, ond dim dramas. Mae hi'n fel bron ffrind i bawb, bron ffrind i neb ar yr un pryd. Mae'n glyfar iawn, a mae'n really cool i gwylio hi. Fel arfer, ar bob pennod, da ni'n gweld pwy sy'n mynd adre, ond da ni'n gwybod pwy ddiol sy'n mynd i fynd trwy yma. Be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Dwi'n meddwl rhywun fel Brandon i fynd, actually. Pam? A mae, yn fy marn i, dwi'n meddwl mae fo nath gyfrannu lleia at y noson flaenorol. A dwi'n meddwl neith Emyr fynd am reswm fel la. Dwi'n meddwl neith o gael gwarad ar Angharad. Achos hi sy'n dod ar bobl i mewn, dwi'n meddwl neith o gael gwarad a dim ots faint o chaos mae'n achosi. Hi sy'n dod ar pres i mewn. Yn union, literally. Credu mae naillai, naeth o'n mynd i bod yn Brandon, oherwydd mae'n mor newydd a dde wedi fel slaco bant ar y tren. Hyd yn oed oedd Angharad yn gwneud llawer o waith hyd yn oed ar y tren. A wedyn, ddim yn wedi gago ni os cael lle allan. O'n i'n sgrechen ar y teledu, o'n i'n fel, na, dwi eisiau gwybod wan! O'n i'n fuming. Fuming. Tampin. Y tampin. Dwi'n meddwl, cys hon oedd y noson nath nhw drefnu yr un fwyaf llwyddiannus oedd nhw wedi cael so far. So, mae pwy sy'n gadael tro yma, mae'n fwy anodd dyfalu pwy fydd yn gadael. Nath lot o'n nhw'n un pleidlais yr un. Mae'n amhosib. Do'n ddim un person yn benodol yn sefyll allan y noson yma. Nath pawb wneud job rili da, felly mae hwn reit brutal. A dwi'n teimlo fel, da ni mor agos at y ffeinal wan, mae'n just mor brutal. So, i fel, y producers ag Emyr i just gadael ni just fel viewers ddim yn gwybod beth iawn sy'n mynd i fynd on. Mae'n horrible, mae'n cruel. I feel edged, it's not fun. Dwi'n actually lyfio gael ei edge. Oh my god, dwi'n bitter heddiw, bloody hell. So, even though sgenna ni'n teaser at y pennod nesaf, mae gennau bach o treat iddo chi, a dwi'n gallu deud iddo chi bod y thema y parti nesaf ydy ffermio. Data. Be bysach chi'n gwisgo i wneud, wel, ti'n newid e, defaid, ond dyna beth bysach ti'n gwisgo fyny fel? Dafod. Dwi'n curious i gwybod beth pawb yn neud. It'll probably be like Angharad yn gwisgo lan fel defaid and be like, trial cael y Welsh boys mewn, be like, well, sheep. You know what I mean, like. Literally. OK, so dwi yn personol, a dwi'n teimlo fel ddech chi'n gallu cysyno efo fi, dwi dwi'n dweud, dwi absolutely methu wychad i gweld wythnos nesaf pwy ddiawl sy'n mynd adre. Ond, so dwi just eisiau dweud, achos dyna gyd yr amser yma gen i heddiw. Diolch gymaint o fo ma, honestly, dwi'n cael gymaint o hwyl, gymaint o kiki, a just, dwi'n lyfio fucking gossip. Absolutely. Absolutely lyfio bloody gossip. Dech chi di mwynhau? Oh my gosh, yeah. Don, I'm not good. Like, big fan. Big fan. Catchwch fyny ar Bar Hansh ar iPlayer, Clic a, wrth gwrs, YouTube channel Hansh. A diolch gymaint am gwylio. Catchwch fyny efo ni wythnos nesaf am gyd o'r gossip. Diolch, a diolch at chi. Diolch.